Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ҫатракассинче пурӑнакансем Чӑваш Ен наци телекуравне шӑнкӑравласа пулӑшу ыйтрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул пахалӑхӗ пурне те тивӗҫтермест иккен. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна тухса ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ҫатракассинче пурӑнакансен пысӑк савӑнӑҫ. Нумаях пулмасть кунта ҫул сарнӑ. Ҫапах та вӑл пурин патне те ҫитмен. Эсир пӗччен анчах мар, ман сирӗн пеккисем питӗ нумай ҫынсем. Пурне те укҫа ҫитмест, эпир туса параймастпӑр терӗҫ. Правительство России тотех калать, что ялти ҫынсем пурӑнмалла хулапих чиперех ҫам пек. Вот ҫавна тӑрӑшмалла местная администраци. Тӑрӑшмаҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла Сӗнтӗрвӑрринчен лӑпкӑ вырӑн шыраса Ҫатракассине пурӑнма куҫнӑ Наталья Лукаяновӑна ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ каланӑ сӑмахсем пӗрре те тивӗҫтермеҫҫӗ. Ҫавӑнпа Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинран пулӑшу ыйтас шухӑшлӑ вӑл. Интернетпа тем тӗрлӗ ҫыру та шӑрҫалама май пур-ҫке. Ҫулӗ кирлӗ килме, кӗме, тухма. Вот, машинсем килме, скорый помощь, если чӗнес тӗк питӗ кирлӗ. Мӗн те пулин илсе килмелле киле пулсассӑн тоже кирлӗ. Стройматериалсем, унти-кунти пурнӑҫ вӑл ҫам пек ҫӳремелле, ҫӳремесессӗр мӗнле пурӑнан. Ялта ытларах аслӑрах ӑрурисем пурӑнаҫҫӗ, ҫамрӑксем хуланалла тарса пӗтнӗ. Ӗмӗр тӑршшӗ тӗп бухгалтерта вӑй хунӑ Маргарита Савинова виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ лавккана та тухса ҫӳреймест. Раҫҫей Федерацийӗн ӗҫ ветеранӗ кунсерен сывлӑх хавшанине туйса пыратӑп тет. Мӑшӑрӗ ӗмӗрлӗхе куҫне хупнӑранпа пушшех. Ялти тӗп урам шӑпах вӗсен ҫуртӗнчен пуҫланать. Мӗншӗн ҫул вӗсем патне ҫитейменнине вӑл ӑнланма пултараймасть. Директор хамӑр ялтанах Орлов Николай Михайлович пурччӗ. Кунта ҫакӑнти ҫулне тума проектнӑй работӑсене веҫ хатӗрленӗ, мӗнсем насыпсем тунӑ. Колонкисене, кусене пӗтӗмпех Николай Михайлович чухне тунӑ ҫакӑнта ялта. Тӑрӑшнӑ ялшӑн питӗ. Ҫавӑн пек тӑрӑшакан ҫын ҫук кунта никам та. Машина, ытти техника кунта ытлашши иртсе ҫӳреймест. Тӑм йӗпе-сапа ҫанталӑкра питӗ яка. Тимӗр утсем ҫырмана е ҫул айккине чӑмни пӗрре мар пулкаланӑ. Ҫӗнӗ ҫула ҫырма урлӑ каҫарма хыснара укҫа ҫитеймен. Эпир ҫак ҫула юсас пирки 2019 ҫулта уже плана кӗртсе хунӑ пулнӑ. 2022 ҫул ҫитрӗ. Ҫакӑнта ремонт тума дорожное хозяйство тетпӗр бюджета укҫа 1 миллион та 261 пин. Ҫавӑнсӑр пуҫне вӑл хӗллехи ҫула тасатасси 337 пин. Вара 924 пин те ултҫӗр. Ҫак ремонт тӑвас ҫул ҫине заложено. Хӑйӑр, вак чул, асфальт тӗпренчӗкӗ сарас ӗҫ халӗ те вӗҫленмен-ха. Подрядчик ҫулла пурнӑҫлас ӗҫсене тӑсса янӑ. Юрать, Андрей Абрамов усламҫӑ ҫак конкурсра ҫӗнтернӗ. Ҫулсем питӗ япӑх пулнипе никам та ку кӑткӑс ӗҫе хутшӑнасшӑн мар тет ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Алина Потемкина. Хӑй те вӑл ҫак ялтах ҫуралса ӳснӗскер, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи ҫамрӑк пуҫлӑхсенчен пӗри шутланать. 2019 ҫулта, конечно, унӑн метраж вӑрӑмрахчӗ, анчах та стройматериалсем хакланнипе вӑл 400 метр кӑна юлчӗ. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫул пирӗн тоже аукцион пырать, текущий ремонт дороги пӑхса хӑварнӑ. Ҫавӑнта аукцион иртнӗ хыҫҫӑн экономленный укҫа пулсассӑн ҫакӑнта юсама тӑрӑшатпӑр. За всю историю кам клава полна, кун пек ҫул еще никам та туман. А хамӑр инициативӑпа, ну, естественно, если ҫитмест-тӗк бюджетра. Сартарса пӗтерес пан те, урамне сартарса... Пулӑшу кӳме хӑвӑр енчен. Пулӑшу, этот, унта пулӑшу пурин те кӳрес пать, ялӗпе. Унтисен те, это ҫак урам пурте поддержать та спать, если унта сарса пӗтерес-тӗк. Унта пӗр ҫын пурӑнать Акрита ванна, например. У пӗччен сартараймасть вӗт ҫула кунта. Финансы ҫитмест просто этот. Унта если пӗр-ик виҫ тӑват пилӗк пӳрт пурӑннӑ пулсан, уса скидываться тусан, хӑйсем сартарса пӗтерме пултаратчӗҫ по собственной инициативе. А кун пек если ыттисем ял халӑх пулӑшмасан, конечно, сараймасть унта мӗн. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа тем пек усӑ курасшӑн. Ҫапах та ку тӑрӑхра усламҫӑсем ҫук. Ҫынсем те хӑй шучӗпе укҫа тӳлесе тӗрлӗ проект пурнӑҫлама васкамаҫҫӗ, тет ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ. Ҫапах та ку ыйтӑва тимлӗхре тытма, тӑван ялӗнчи ҫынсене пулӑшма шантарать Алина Потемкина. Эпир те ҫак лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертместпӗр. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Сергей Емельянов.